Ӏийр даьхкина ма ду, дуй? Дуй, дуй. ХӀинца тхо тхайн зудаберах дӀа а кхетта, шу миска дика, шу чу дика а ца лан, меттиг нийса хьожа ду шуна. Ха, ца веш дера. Зарядка меттиг хир ю. Мегар ду. Гур ду вай кхин. Эмир, ана ахбани бух буй. Давай, Эмир, жу воллас. Давай. Абу, абу, ара. Ха, ош, бо. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! Танк санна воьдург, салам алейкум. Российский дика везар ван журналист, цуьнга вистхилла. Абу, абу, аьлла цаьрга. Снимать я ж буду, снимать я ж буду. Ротный доккха палатка ду бохуш, цхьа жима саг вара, и палатка хьадина дӀатоха деза. Деш кхаьчна сагам, миска нах бу основном гӀо деш берш. Цара дина долу гӀуллакх хаза, хаза деш, дуӀа деш, хаза, вай бусалба динехь деза деш долу. Эладитанаш дай? Эладитанаш вайна юкъе дӀадаха дезар ду шуна. Сога синца боху шуна. Сан юьртахоша Шовдан юьртара миллион ахча дала шуна. ХӀинца шина зудчо 2 миллион дала шуна. Цхьа капек цхьаьнге дӀалур дац. Хаза вахана сан кхо-виъ векал вала цхьа капек лур дац цхьаьнге. Эхь сога хир ду шуна. Со вен яхь ваккха, сан цаьрга хьадийхира аша. ХӀинца сан гил, цуьнан маьркӀанта, суна хабар дайтина, ши автобус йоьттина нах, дӀа а бахко, дӀа а хир ду мала бойша. Алло, ва мати. Шуна юккъе дӀахӀоттавеза, дӀахӀоттур ду шуна. Аша дагзан хьалавала, и ала, и ара ду шуна. Оха дӀахьажа ахкана хабарна гайта ца лела. Оха цхьана шарахь шина баттахь, оха арахь лела нах бу, къаьсттина автоматаш. Цхьа хӀума ду шуна, дийца дукха дар уьш. Вай кхузара дуйла а делла цхьана зияратана, цхьа дикадар хила варар ара довла хилча, цхьа саг жима валехь, воккха а, зуда елехь хьалха ваьккхина, цо бохург дан деза вай. Цундела вай кхузара дуйла а делла, ша лугӀураш ма лело. Жовхаран орсиг алахь дац, хала аьлла. Жовхар хилла бусург паччахь орсиг. Мича а? Мегар ду тхо ши вола да, азим. Дани аяк вал баши. Тхо ши веда. Дела реза хила шу. Эли, дама, эли. Баъд, и печи баъд дирик хила. Диган да. Нюш, ишмато. Маш дой. Нюш ба. Ну, ши сто дехе зуб беза. Ладно, ду, хӀуман эс. Лер ду? Худа шу доцу. Лер ду, аш. Дух даьхи. Хьавол. Вайн хьажа яккха.